Now, can you see umntana ufika senxebeni ungambuza uyithatha umntana? Ayike uyithatha umntana. They are born with we are the children of God. Most of the time, we don't consult God. Science. You buy furniture, ungambuza uThixo. Ibonile yanhle convinced or sales person or convinced was born as a sign. Yeah? When's the dealership nemoto? Yay! Manje hayi maniza. Sawuthengiswa yephi eza approve ilandoza ibank. Wesign. Ungahlelanga phansi consulta uThixo. Thixo ngikhalele imoto. And there is a need. Uba imoto ibe thina ibe khona. Advise imoto. Before ungene. Idealer funeka uyazi ngoba yenze business. And you must thank God xa mxawuthiwa ayi-approve wanga. Funeka uyazi uba imeko yakho imbi kakhulu xa unga-approve wanga nayidealer. Ayi-approve wanga. Yes, of course, uzabuhlungu, but on the other side, imeko situation yakho imbi kakhulu. Uba unga-approve. Ideal yakho unga-approve. Uba ke ngokuba idealer yona ifuna ukwenza imali qonda hayi mani asemnyakathisi imbi kodwa imeko yakhe. Xa kujonga kwi-bank statement iyaphela xa uphela inyanga iphela seno-0 balance. Now kusazophindwa kuthathwa i-installment yemoto kodwa kuphela inyanga uno-0 balance. Uzophila kanjani? We don't take into consideration that xa ufuna imoto into oyifunayo ifike ke imoto. Hayi uvia lo mntaka uThixo ublessing. It's not a blessing. Yeah? Yi-delays way. Ibhank ifuna wena ukwenza business ngawe. And ikubonile too uba uzawusokola apha because ithi phela inyanga wena uba solo-0 balance. Now xa uzophinda kufakwe mhlawumbi i-5,000 monthly njengoba ukade uphila nzima ngale uphila ngayo kuzaba njani ebomini bakho? Mhlawumbi kacengwe because nalona u-sales person ufuna i-commission. Azama hayi asimzame manager noko ngohlobo ibuye nawe into. Now nguwe ke ngoku nebhenki kunzima ukuphila. Ube stressed ngeyona ndlela. Ungabuvi ubumnandi. Inkonzo iphume emini uthi ulapha enkonzweni ngomzimba wakho kubuyacinga nenzawuthika neminyaka sasurvive kanjani. You pay John, you rob Peter and pay John. You rob Peter and pay John. Usurvive ngalo hlobo apha ebomini bakho. Ayibobo. Lento uyibhudeki kwi-consultation from your God. uThixo abengacinga akumislead eyibona ukuthi umntana uzawusuffocate apha. Uzawusuffocate uboma buzi bakho kuye tu. After this deal ngeke uThixo akuyekele. But because kwezinye izinto ebomini bethu we do not involve our God. Sisafa ubomi bethu ngoba singambandakanya uThixo kwiinto zethu. Sinezinto okwazi uziqhubela wena ezinye uconsult uThixo. Kukho uThixo ongamfaki khona kwezinye uyamfaka. And yet you are the child of God.
uthi ubomi bakho kuKristu kudiphende kuye, but kukwizinto ongainvolve kuzo. That's very dangerous. Singabantu abatsha funeka sibe consistent. I-lifestyle yethu siphila phansi koThixo, sincedwa nguThixo. Let us inquire from God. Sibe consistent. God, I wish to have interactive timonela lena Thixo uthethe ngathi uthetha nomama wakho, uthetha notata wakho. Mabonke maleko kulapho success sizayithola khona. Amen. David success yakhe yayiba a consult. Angasebenzi experience yeminyaka edlulileyo. Whenever I confront a situation, approach yakhe consistent is to consult uThixo wakhe. Amen. Did you remember David did exactly as he was told? At the time we were straight, kube wabethe izolo amaFilistine. Uyabona position a instructor bamawayekuyi womaphansi bana Pt2. And singabantwana bakaThixo uba uyamamela ngokuthi wakumamela the sound of the moving leaves. What does it mean? Funeka singabantwana bakaThixo sibe nendlela ezikamoya. Simamele uMoya oNgcwele ukuthi does it approve this thing? Zangaphume phansi kwala Pt2 until you hear the what? The sound of the moving leaves. And God said, the moment we hear the sound of the moving leaves, you must know that the God is moving ahead of you. Jesus. I want you to go back. Zanga move until he hear the sound of the moving leaves. Yes. Is there any confirmation? uThixo yena into is confirmed. I'm going ahead with it. Whether it's raining or not, oh my God has confirmed this. But then we get frustrated on the way because we do not consult our God. Because we do not consult our God. As if we worship the God on but sibuza sesisengxakini sesiphakathi Thixo kancede kangikhuphe ubungene njani ntana ubungene njani apha but mama kangikhuphe usongikhupha mama nansi ngomuntu umthandazo wethu esiwuthandazayo ubomi bethu singabantu abatsha mabe ubomi obuconsultative. Sisazawuhlangana nezinto siyakhula emsebenzini wethu, we will get promotions. Ebomini wethu we will get sibe badala sibe ngabantu abadala. La madoda abafana bazaba ngodala. They must consult whatever step they must take ebomini babo, so that abe confirmation from God. Amen. Amen. We need to consult our God. I-lifestyle yethu ixhomekeke kuThixo wethu, ingaxhomekeki ku-wisdom and the knowledge that we have acquired through education and the knowledge that we have acquired siyifumana ebantwini ngabantu.
But uThixo wethu, let us consult him. Whatever we do, let us consult our God. Otherwise, we'll be frustrated. Because uThixo wethu doesn't consult. Amen. David was rich of experience. NgoThixo. God remained consistent. And when it comes to go out, hallelujah, we are uza. Whatever step as a start. We won't go wrong, young people. We won't go wrong. Simama uThixo kunoba simamela abantu. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Because abantu bahambe babulufa. Kodwa uThixo wethu uthezileke ngeke sishiye, ngeke siyekele. But we need to consult him. We need to inquire from him. We need to ask him. We need uThixo wethu all the time sisenze izinto. Bomi bethu kuzohamba kabuhle sikubantu abanje. Indlela yethu izawutyeneneza ngoba uThixo wethu uhamba phambili. Uthi once you hear these moving leaves, you must know that the God is moving ahead of you. Kubani ufuna uhamba ngiyena uyandlela. Everybody, we are full confirmation, but this morning, fear not. I am with you. John, this situation is you are being confronted left and right. My child, I'm going with you. Fear not. Because we are concerned. True prayer, in consultation, but true what prayer. Malinga bekuthuba uphuma ubheke emsebenzini ungathandazanga. By the way, you must have your own closet. Isiguqo sakho apho ukhala khona, apho ubeka izinto zakho. When you open your heart and tell me, madam, uthandaza sokunya baba ndaphuma koko songinceda Thixo. Hallelujah. Funeka ube ne-lifestyle, ube nesiguqo, ube nendawo othandaza kuyo. Ihlale phaa esiguqweni, your closet. Hallelujah. Kulapho ukhupha imbilini yakho kuThixo wakho, inhliziyo yakho, kulapho uyoneka khona, uyondlala kuye phambi kwakhe. Indlela ovanga ngayo, hallelujah, uyondlala phambi koThixo wakho, in your closet. Ngeke kasilapho sithandaza so kukhona wena ungena ku-closet uthandazela into ezipersonal. Awunawo lo xesha. Enkonzweni sithandaza sonke uba siyathandaza. You see, it's not about you utyhila into zakho. Yiba nexesha. Have your own closet. Njengomntana funeka uzitreyine ube ne-closet, so that uzokwazi ukuyiqhela into yokukhonzala uThixo each and every day. Usuku nosuku ulindele kuThixo uthi bawo nani isuku seliqaleni, imini idalwe nguwe, yaziwa nguwe, ibizophuma kanjani mna ndiyazi, kodwa inceba yakho mayibe phezu kwakho ngale mina namhlanje. nguThixo wethu ufuna loo nto semconsult, akadineki. Akathi David, hayibo izolo bundibuza into enye. Uyaphinda uThixo wethu whenever a consultant umnika i-way out edifferent kule bemnika izolo. Uthi David,
uThixo amaFilisti wanikele esandleni sami okwamanzi agqabhukileyo. So wathiya laa ndawo wathi iseBaal Perazim. He said, he's a God of breakthrough.